Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim Lungdamna Lai Siangtho pen John a lian 9 a neu 1 pan 41na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho pen zong sau mahmah in ah zong thupi mahmah hi. Tua sungah bang mu i hi hiam cih leh mittawsa a suak mi khat khua a muh kikna. Tua in ah hih pa i khua a muh kikna, tua mah in ah a mit bang hangin taw hiam cih pen hih Judah uliante, siampi liante in ah a buaipih mahmah khat hi. Topa Jesu kiangah pai in ah, Rabbi aw, Sia aw, ci in ah, kua mawhna hangin ah hih pa a mit a taw hiam? Ama mawhna hang hiam? A nu a pa mawhna hang hiam? Ci in ah na dong hi. Tua bangah a dot ciangin ah Topa Jesu in bang ci phi hiam cih leh, ama mawhna hang zong hi lo hi. A nu le a pa mawhna hang zong hi lo hi. Pasian vangliatna a kilat nadingin ah amah a mit a taw hi, ci in ah na dawng hi. Tua ahih manin ah hih thu i et ciangin Pasian vangliatna a kilat nading bangci bangin kilang ding hiam, en leuleu ni. Hih pa pen mittaw hi in ah lam gei ah khutdawh ngen a a om hi. Topa Jesu in ah tua mipa pen na damsak hi. Tua ahih manin ah damna a piak ciangin ah mite in ah lamdang sa hi. Bang hangin dam hiam ci in ah tua mipa na dong hi. A dot ciangin ah amah in ah Jesu a kici mipa khat in ah hong damsak hi ci in ah gen hi. Tua a damsak ziate deihtakin gen khin hi. A gen khit hangin ah bang ci leuleu hiam? Amah in ah a ciltui tawh buanlawngin mittawpa mit nuhsak a ci. A ciltui tawh buanlawng mittawpa mit a nuhsak teh dam. Tua bang a gen ciangin ah hih Judah uliante in ah lamdang sa lua ahih manin ah hi thei lo hi. Kote in ah Mosi thukham ka zui uh hi. Mawhneite i thungetna pen Pasian in dawng lo hi. Ahi zongin ah mi siangthote thungetna Pasian in dawng hi cih thei ung. Hih pan koici bang damsak hiam, khial hi ci in ah hih pa mawhsak hi. Ahi zongin ah mittawpa in ah teci pang hi. Hi mah hi. Pasian in ah a siangthote, mi siangthote thungetna aw ngai ahihna lam ka thei hi. Tua bek tham lo in kei ka thei in, hih mipa in ah ka mit buan, a cil tawh buanlawngin ka mit hong nuh a, a dam hi. Hih mipa in ka mit hong damsak hi cih bek ka um hi, ka thei hi ci hi. Tua ahih manin ah hihte in ah a tua mipa cih thadah a nu a pa nangawn zong mawhsak nuam ahih manin, na tapa a suah cilin ah mittaw hi lo ahi hiam? Bang hang damna ngah ahi hiam? A nu a pa zong va dong hi. A nu a pate in ah lau hi. Hih uliante, Judah uliante, Farisee-te kihta ahih manin, kote thei in ah a neu a kipan, a suah pan kipan mittawsa suak ahih lam thei ung. Bangci bangin dam hiam cih ka thei kei uh hi. Amah khangcing ta hi, pau thei hi, amah va dong un ci in ah a nu le pate in zong tua Judah uliante kihta ahih manin ah ama dot dingin gen hi. Tua ahih manin a tawpna ah hih Judah uliante in ah, tua leh hih pa nang um maw ci in ah na dong lai hi. Ahi zongin ah hih mittawpa in ah bang ci, kei hong damsak pa hi, damna ka ngahna pa hi cih ka thei hi, ka tel hi, teci pang ta hi. Tua ahih manin ah hih Farisee-te, Judah uliante, siampi liante in ah hih mipa pen mimawh hi ci in ah nawlkhin hi. Amaute lak panin ah hawlkhia hi. Tua ahih manin ah tua pa a paikhiat khit ciangin ah Topa Jesu in va mu kik a, bang ci hiam? Nang tua mipa na um hiam? Damna hong pia pa na um hiam ci in ah dong hi. Tua bang a cih ciang ka up nadingin ah hong lak in, kua hiam a cih ciangin ah na mai-ah om kei mah hi a cih ciang kong um hi ci in ah amah in ah teci pang hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih Lai Siangtho in eite bang telsak hiam? Mihingte in ah mittaw mu napi in ah a um thei lo tampi i om lam hong telsak hi. Topa Jesu in na lamdang lahna pen Judah mi tampi takin mu hi. Hih mittawpa a damna zong thei hi. Ahi hang um ning ci peuhmah lo. Amaute a upsa zaw bek len in ah a upna laih nuam lo ahih manin Topa Jesu nungzui lo hi. Tuni in ah tu hun ciang eite zong en leuleu ni. Tu laitak i Khristian tampi tak, Khristian a kici koi pan hong piang hiam? Topa Jesu pan hong piang hi. Tua pen koi a om hiam, kua pawlpi sungah nungzuipite tawh kizom paisuak hiam? Ha, ei Khristiante bel RC pan a kipan hi. Thei ngeingai. A hiang pawlpi kisam lo hi. Citete pawl phuan. Sacramentute, siampite na tui siangtho hih tui le ci hel in ah thupha pian ah tui siangtho suaksak. Vanglian hi cih pen pawl dang tuamtuam, Khristian nam khempeuh in thei, Laipiante le Siangsawnte in zong thei, RC te tui siang zang. Vanglian hi cih thei. Ahi hang um tuan lo. Hih Lai Siangtho sungah Pharisee-te mah tawh kibang hi. Sacramentu kipiaknate, thupha kipiaknate, nungzuipite pan kipan hih a lianbel siampipa Pope-te ci ni, Pope panin ah a banban Cardinal siadawte, siampite in ah thupha pia thei hi. Amaute thupha piakna in vang nei hi cih thei ngeingai buang. Ahi hang um nuam lo. Tua ahih manin ah tuni in ah hih Lai Siangtho sung et ciang hih mittawpa a damna thu zong mi tampite in thei. Ahi hang um lo. Topa Jesu nungzui nuam tuan lo. Tuni in ah tuate mah tawh kibang in ah Topa Jesu i bawlsa sacramentu pen mawhsutnate zong, mawhmaisakna piaknate zong, tuisawpna zong, sacramentu nam sagih. Tua bek tham lo in pawlpi tungah piak vangliatna, aana thuneihnate pen mi tampi takin ah um hi. A mit tawh mu hi, zong tel mahmah hi. Ahi hang zuih sawm nai lo. Pawlpi kisam kei e, kua pawl, kua pawl ci peuh leng gupkhiatna kingah lele. Pawlpi khempeuh a kibang hi lele. Tua bang bekin ah a puatham bekin ah kipai hi. Tuate in ah hih Lai Siangtho sunga Pharisee-te, ciantasia i cihte, tuate tawh hong kibang hi. Tua ahih manin tuni in ah ngaihsun ni. Hih mittawpa in ah a mit a damna a theih ciangin ah aman um pah ngeu hi. Zui pah hi. Tuni in ah eite in zong hih sacramentute a vangliatna a thei tampi om hi. Sacramentu ahi lo, sacramental ahi pawlpi sungah tui siangthote nangawn zong a vangliatna pen a mu, a thei i Zomite sungah tam cihtakin tam hi. A khuakhua en lehang RC pawlpi ahi lo tui siangtho, RC te kiang pana tui siangtho a zang a la mi tampi om hi. Ahi hang hihte a upna kihong nai lo hi. Bang hang hiam? Ngaihsun dih ni. Tua ahih manin ah tuni in ah eite i upna koi tungah kinga hiam? I theihsate mi tung pana i zaksa thu bek tawh hih Jew mite, Pharisee-te bangin ah a lencip hi hiam? Ahih kei leh hih mittawpa bangin ah damna a ngah ciang, oi, na lamdang, ka Pasian hi a om ve, Pasian Tapa in damna pia thei cihte i muh ciangin ah a zuite i hi hiam? Ngaihsun ni. Tua ahih manin ah kong it thuzui nu le pa u le naute ahi zongin, thuzui ahi nai lote ahi zongin ah hih thu a ngai khempeuh in ngaihsun ni. Khristian i cih in bang hiam? Koi pan kipan hiam? Topa Jesu i deihna bang hiam? Aman leitung mite gupkhiatna ngah nadingin bang bawl hiam? Bang phuan masa hiam? Tuate ngaihsun in ah ama i deihnate i zuih zawh nading, mawhsutna a omna ahi zong, sacramentute i zuihnate zong, hihte khempeuh pen Topa Jesu i deihna banga kisem ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu i deihna ka zui hiam, ka zui kei hiam cih kisittel in ah hih mittawpa in ah Topa Jesu i vangliatna a muh ciangin ah a zui, a zuih pah mah bangin eite i zuih pah zawh nang hanciam ni. A zui pah nuam nai lote ahih leh kuate tawh kibang hiam? Pharisee-te, Lai Siangtho siam i cihte, Mosi thukham um pong, ka pu ka pa un Mosi tungah tua bang pia hi ci pong in ah, ahi hang a Topa Jesu a pai taktak teh a um lote mah tawh i kibang ding hi. Tua ahih manin ah tuni hih Lai Siangtho sim kikkik in ngaihsun in ah i nuntaknate tawh a kituak hiam cih phawk in ah, eite in ah i nuntaknate ah kipuahpha in Topa Jesu taktak damna hong pia pa hi, vangliatna a lak thei pa hi, ka up pa hi, hong hon pa hi cih amah phawk in Topa Jesu taktak i zuih zawh nang, ama deihna i zuih zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.